Mana Mia? Mia naik pesawat. Mia, dadah, dadah, dadah Mia, dadah, yeay. Mia naik pesawat. Papa jangan pusing dong. Lihat Papa di bawah. Mia naik apa? Mia. Oh, tangannya diangkat, sombong ya. Sombong ya, tangannya diangkat. Nah, kita di atas. Sore. Mana Papa? Papa tunggu di bawah. Papa pusing. Mia masuk. Perut dinosaurus. Ayo masuk. Ada apa di sana? Ada apa dalam dinosaurus ya? Sana masuk, naik. Wah, ada apa dalam dinosaurus? Ya, yeay. Ada Mia keluar dari dinosaurus. Yeay. Ayo di belakangnya aja, jangan mangkuk, belakangnya aja. Yeay. Yeay. Nah, Mia masuk. Tunggu. Tunggu. Tunggu Mama. Tunggu dong. Yeay. 1, 2. Sendiri aja namanya nggak apa-apa. 3. Mia lagi main perahu air ya Mia ya. Hujan lagi. Gerimis. Iya, nggak mau bareng. Mia dadah, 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 dadah.
dilatih oleh Angkatan Laut Amerika untuk membantu mereka mencari bom ataupun ranjau di lautan. Dan bagi sekalian, segala mereka adalah satu yang memiliki lompatan yang sangat jembatan goyang. Hah? Mana burung hantu? Ini burung hantu. Dibilangnya apa? Mau ke tempatnya. Dia lagi lihat apa? Kolam. Pakai cara mampir, jadinya main lagi deh. Coba. Kan mau lihat sungai tadinya, ternyata sungainya bayar. Mungkin kalau sampai itu domba. Panas ya? Ya, makanya panas. Aduh, lihat aja nggak apa, lihat aja. Apa nih, kambing? Sini. Ini lihat kanguru. Nah, lihat sini. Wah, enak banget nih kalau mandi. Hah? Mandi, ayo, mandi. Ini lihat sungai.
pipi lah nak, nggak apa-apa. Tipis lah. Nah. Halo Mia, nanti kita masukin YouTube. Halo, halo teman-teman, gimana? Pipi aja. Halo teman-teman, gimana teman-teman? Nyari Ya, pipi bahan. aja.